Abahungu babiri bavukana bagiye guhiga ngo bubura impongo niniya cyane. Hama rero bayishikanye muhira, barayibaga. Mukuru abwira mutoya ati: "Yewe, ntidushobora kubaga iyi mpongo tuyirye twenyine, ntayo twomara, ni niniya cyane. Rero wewe sohoka, jewe nsigare ndayotsa neza, ugende uhamagara ababanyi baze dusangire kuri iyi mpongo, ntitwojya twenyine." Imana ishimwe cyane, haleluya. Hanyuma rero aragenda, mugabo mu gutumira wa muhungu mutoya aba umuntu azi ubwenge, ngira ngo sinzi icyamuvugiyemo, asohoka mu nzu agenda arakoma induru ati: "Bajirani, bajirani, bajirani," ati: "muvyuke ningoga mudufashe, muze kutuzimya, turahiriye mu nzu." Abantu n'abariko bacatsa agakoroboya agatara kacaka mu nzu baba barakazimije, bitwa baryamye kera batumvise iyo nduru. Arayizunguruka hose, arabura umuntu n'umwe aza. Abantu babiri bonyine nibo bavyutse, baza baruruka baza gutabara. Bashitse mu nzu basanga nta nzira ikirasha, basanga impongo igaramye ku meza ku masiniye. Hanyuma umwe mukuru aravuga ati: "None ko nagutumye guhamagara ababanyi nkaba nzi ko ari benshi, abandi barihe?" Muto aramubwira ati: "Grand frère, ababanyi bonyine dufise ni aba." Naba ati: "Byagenze gute?" Ati: "Reka reka," ati: "Nababwiye yuko turiko duhira mu nzu baze batuzimye," ati: "benshi bakubita ko imyango ndabumva, abandi bazimya amatara mbona, aba bonyene nibo basokorotse biruka bumvise induru yanje." Imana ishimwe cyane, haleluya. Rero aba banyi dufise twosangira dukundana ni aba babiri. Kandi n'umutwara bivuze, yavuze ati: "Umuntu ntabonye ku rupfu rw'umwana wanjye sinzomubone ku muvyimba w'intama yanjye." Umuntu arakoresha ngo uripfa mfe kandi ukaja gukemera. Reka reka, hageze gupfa uripfana, ntapfa mfe. Reka, si turimwo dukikujwe n'abansi tutazi, kuko abo tuzi bobo nta ngorane baduteye, abo turabazi. Ikibazo ni abansi binyegeje mu bita abakunzi bacu, nicyo kibazo dufise. Umwansi mukicarana akwanka, akwimbira imva ku murango no mw'ijoro, agutega imitego, mugabo mwicarana ukamwita umukunzi kandi ari umwansi wawe. Dukikujwe n'indyarya tutazi zitubesha ko zidukunda kandi zitwanga. Dukikujwe n'abarozi baturoga ijoro n'umurango, kandi bamwe dusengana, abandi tubana, abandi dufise n'ibyo duhurirako. Imana tubabarire cyane, amen. Dufise ingorane. None uno munsi abaduha amasumu ni bande? Abaturondeza amasumu ni bande? Twirigwana nabo, dusangira nabo, turabakumbura tukaja no kubaramutsa. Dukikujwe n'indyarya z'abarozi tutazi, dukikujwe n'urukundo rutari, dukikujwe n'abanyeshari. Akura bakubwira ngo felicitation, ngo wambaye neza, uraberewe, umeze neza, mugabo iryinyo rihagaze ku rindi avuga ati: "Uwo guca amaguru." Mu bisanzwe ururimi n'umutima ni ibihugu bibiri bibanye nabi, kuko ntibivuga rumwe. Akanwa avugisha ntikavuga rumwe n'ibiri mu mutima. Akanwa kaguhenda ngo ndagukunda, umutima nawe ati: "Sije nobona uramerewe nawe umunsi umwe." Imana dufashe cyane, haleluya. Abakurementaniriza, abakubeshera, abaguteranya n'izindi nshuti, Imana tubabarire cyane, haleluya. Nabo baguhenda yuko ari abagenzi bawe, ari inshuti zawe, ni indyarya zinyegeje mu biyita abagenzi. Nawe urabizigira, ubona hari icyo bogufasha. Ntacyo woba muri kumwe, ibyawe bobibona. Umubabaro wawe ni wabo, ukibaza ngo umunezero wawe ni wabo, kumbe ni indyarya. Nibo bazoba abanyamakuru ba mbere bo gutangaza ibyago byawe. Imana idufashe cyane. Nicyo gituma ijambo ry'Imana rivuga ngo ijugunye mu maboko y'Imana, gumayo. Abagenzi bose bazoza bagusangayo, kuko niyaza, niyagomba no gusubira inyuma hakuva ko ntacyo uzoba uhombye. Imana muzoba muri kumwe.